Аеҵәа, ашкәакәа, аҟаԥшь мамзаргьы ашьац ԥшшәы. Ирацәоуп, ирацәаӡоуп иалухыша ахәмаргақәа. Ихәыҷу, идуу, еиуеиԥшым асахьақәа зну. Шәара аԥсаӡ шәырхиахьоума? Аԥсаӡ алхреи уи арҩычаразы арԥшӡагақәа раахәареи досу игәы ишақәшәо дазнеиуеит. Иааиуа 2024-тәи ашықәс агәылшьап символс иамоуп. Ахьԥшшәы, ахәаԥшшәы, ашкәакәа, аҟаԥшь, ашьац ԥшшәы, араӡын ԥшшәы, абарҭ аԥштәқәа роуп ашықәс ҿыц азы аԥсаӡ злархиатәу, урҭ аманшәалара ааргоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Агәылшьап иагәаԥхо аԥштәқәа ралхра рҽазыршәоит аџьармыкьаҿы ҳзыҿцәажәазгьы. Аԥсаӡ сыргылеит амза 15 шыҟаз. Зыԥсы ҭоу смыргылаӡеит, зыԥсы ҭам сыргылеит. Сынтәа ишашықәсу ала, аҟаԥшь адракон. Аха аҟаԥшь ҟасымҵаӡеит, уигьы иаҳа илахҿыхуп, иаҳа серебро ахь ицо ала исыргылеит. Ҵыԥх еиԥш еиԥшны иҟасымҵаӡеит, сынтәа иаҳа хәыҷык, абри иахьыцырцыруа, иахьа ашықәс азыҳәаны, иаҳа иҵегьы ирԥшӡаны, иаҳа илахҿыхӡа исырхиеит. Ҵыԥх зынӡа ҽакала исымаз. Уажәы шәзышьҭоу иара акы шәахәаԥшуан избеит. Уажәы ус иаҳарак абарҭ амагнитқәа. Аԥсаӡ ҵла шәыргылахьоума? Мамоу, макьана. Зыԥсы ҭоу аума ишәыргыло? Мамоу, зыԥсы ҭам. Арҩычара шәанбалаго, иарбан ԥштәқәоу излашәырхио? Аҟаԥшь, ашкәакәа. Аԥсаӡ арҩычагақәа аныҳәатә гәалаҟазаара аԥырҵоит, аџьармыкьа хадаҿы еилыхароуп, ауааԥсыра ццакы-ццакуа раахәатәқәа ирышьҭоуп. Арԥшӡагақәа рхаҭабзиареи рыԥшреи шеиԥшым еиԥш, рыхәқәагьы еиҟарам. Сынтәатәила аԥштәқәа зегьы, рызегьы ԥштәқәа цароуп. Аҟаԥшьгьы, ашкәакәа, аеҵәа зегьы, зегьы иртәуп ари ашықәс. Ахәқәа уамак иаҳракны иҟаҳҵаӡом. Избанзар, ари аџьармыкьаҿы даара акрыҭара цәгьоуп. Ҳауаажәлар ҳрызхәыцуеит хәыҷык, ахәқәагьы нас убас дара ҳрызхәыцны ҳазнеиуеит хәыҷык ахәқәа. Аха ихаҳгогьы ахәқәа цәгьоуп, уахь иаҳагьы еицәоуп зынӡа. Ирзеиӷьышәшьои ҳажәлар? Ҳажәлар ирзеиӷьасшьо ҽаанԥшӡала иаԥыло рҭаҳцәа, дара рхәыҷқәа, агәабзиара, аиҵыҵра, аманшәалара, еибашьра ҟамло, ҳазегь ҳара-ҳара бзиа ҳаибабо, убас исҭахуп ираҭәасшьарц ҳазҭало ашықәс ҿыц. Мы изучаем, какой год, год кого будет, потому что каждый год по-разному. В этом году красный цвет актуален. Ну, в основном берут гирлянды. Это вот роса на проволоке, потому что это сейчас очень модно. И минимализм. Цветочки. Ой, в этом году цены очень на всё взлетели. Чуть-чуть, конечно, цены кусаются, но это не от нас зависит, это мы где закупаем. Плюс ещё доставка очень дорогая выходит. Ну, вот так вот. Люди жалуются, но что нам делать? Это не от нас. Так как мы тут палатка, не магазин, да, мы не покупаем дорогую продукцию, потому что мы не сможем её продать. То есть игрушки можно приобрести от 20 рублей поштучно, если до 100 рублей. Ну и также в наборах есть недорогие, 200-300 рублей. У нас недорогой ассортимент. Мы стараемся брать на простого покупателя. Ҩымчыбжь роуп инхаз ашықәс ҿыц аҟынӡа. Агәыӷра ҳамоуп ҳтәыла ауааԥсыра агәалаҟазаара бзиа рыман иаԥылап ҳәа ҳазҭало 2024-тәи ашықәс. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.